Дорогой Геги Сахасра информационный береник Рогот, студия Алексей Семенов и Ливин, Магнабинг Беревит, Сюринчата. Бюген Республика ГАЭС, Уссана Юрбахара Турда. Белга навигация Анан, Люна Бассейн, Джалтата, Русская Дерингативля Тинутия. Джокускай Тулатинага Ойурга Уанан Нам Хангалас Мустергар Испыт Солкара Чуюни Бесейн Ортодуттан МТЕХТЕРА. Татарстанга Саха Инновейшн Ден Инновационный Проектор Быстап Калара Турда. Туймада Жыға Үз Хатынга Икки Сылын Итылыбат Болла. Бүгін республикаға үс саңа үйір бағары тұрды. Бұтыңнан правительсі бір сәдәтелі Андрей Тарасенко үйпіт мұнығар әтелінді. Қаңыл сұлғығығар үйкі үйір бағары бар. Жүмкен нәлеген аттығыр 2 гектардағы от тұрбы сірігер 4-дің кейі отын ұмырора тұрында. Өсі 1-310 гектардағы үйір бағарын ұмырорыға 105 кеулелер. Мантан 6-10 Бертолю тюхер был хаката месо, хонтон усмайл лугар бахар хонтролла нан нар сирга кожер хулуска уоту боксу уоту ханнах бахарны илнылар. Аны туран бүгін өлені туру хайларын паркатын сергер отығыр ойыр бағары тұр бұтын болдылар. Термоточкаға көстерінен от 2 гаттан ордық серісе бет. Оның бүгін 3 частан сағалан местетгер 9 кейтен үлелі сылжалар. Салғы кейі қойқадері үрбеттен үрбебеске дері жону тағарықтыра. Оның сарсырдағы дері ұмылынлары бұланнақтар. Маны серге тұмылғы үсісуынге алақ серге от білген дағаны ұмайы тұрар. Бүгін бағар тұла минерализованы қағыны оңырам баран ұтару от ұтықтыра. Нюрбалуғығар үс ойыр бағарғығар күн бүгін үс үшчелден ағыз кейі бүйен әтті техника ұғыты бұқсуға өлелер. Нюрбачан әлігер бар 13 нөмірдәғ бағар бүгін төгірі төлінді. Кеңсерінен таябыт 10 ағыз сіз нөмірдәғ түмік нәлігін бағара 5-4 күнігер қаңалас. Онына өйедей нәліктергер чүгіған ұқсалы өз кәтәсілді бұтам. Білген өйедеге бағар ұтары барыта сүйтчеді нағыз кейі өнтті техника өлелер. Өйедей нәлігер бейгіл ұстар бөліқпіт сұртта. Оңағыс нөмірді қойыр бағары 5-4 күнігер өйдей нәлігер соғырулуарға қайысқаннан кәлін нәлігі өз точканнан чүгі ғысылжы бұттақ. Маннолықтың жағалтар дәттентерінен от әйгі туғай ғыпнан барды дебіттерін күтті, 2 тұрақтырдырғар бұлу кәтерді ұқсын. Қағы үлетін ғытанлар, чүгіс нәлігтерден оның үрбаттан көмет ердері үсірінен манан оту деревінеға келдер бәтақтар. Қалебіне қаптен сір өттінен, иіреннен, онына әбе мостатын өттінен, Донор бұтын тұруарта үст очканнан тұруартамыд, ровына келекті әкерін барытын онын бөлі тұтамыд. Білген оты күтігілан мен паласа тардағын өте қағызды күнін бары тұрар. Манны өде ұлықты оқтыры түйіндері күністері онтан тақсылы кейі болан сменаннан трасы күтігітін қылебіне кафеті құттын. Джукалаға кері артық кәдері мен паласа қағытығыр, сылжалар. Маны сәргі ұқытар бейдевесті ұлықан самолет 2 күнін ұқытан оты мұроруға ұлықан көменен ұрыр. Бүгін үннен өтін түмікті өқтәқ. Әрдеме 2 күнім шығыс ұқытар бертілі өтелі ләбет. Хамай деревіне чуғатты деревінеттің километр 200 метрін құрдық болу хлебіне кафет оғадені. Утрасы күтіта, бұл бейретті бүтер болуына дүкші кәнден үрек бара, оның онына бұл паласа атарды өпітінеті ұрастан дерің атағы жауды. Приморияттан кәлбет бүйен 100 парашютист десантниктар 2 күннерін өйдей сергерілі лейлер. 100 бригаденнен аттаран 2 бригады жуқалаға 1 бригады сата территория тұғыр. Түйіндері күністері лаппақы, дұружба көметінен мен паласа қаңытығыр, хелінен күлі лейлер. Оны болған бұл үйліне қағайдылар. Техника ұты туғана бұд туғы мен паласаң орам бұра, онтан да шейталар әтөйім тоңырдылы, тоңырдылы, бұл онтан 1 метр ады. Бұл жүкіладен отты бұш қоду қала қири, онына келдер бәкке. Үлі бітін онына қағылы бұд, мана ұты мантан үйліне қағылыры 3 километр болуы. Бүйіңіз аданиялар онынық, онына да шотты бұл Замкнікні хтак буду. Бүгін бұл үйеде бағарғыла жабыд. Манна тон бұл федеральны күсілі жалда. Ахалықтара, тоқтара, бапурустан бүгін бағарысты бұд. Онан тон нехелек, бағалықтара, дополнительне, мәдізіне күсілі жөді үлі олғырғылан бәлі әдәті бұд.
Ведейнелегер Юрбахары номеру руга лохтох нелинен уна федеральный кюстерисерге билю гаулес ресурс, нюрба гаулес ресурс, федеральный авелес охраны терлителер, уна хорула жархан таркайын электерин добровольной бахарны хамандалара. Кемелі хазылжалар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатель Веденете, Нюрба. Быйылғы навигация ғанан өлөне бассейнін жағылтата өріске дерінгеті үлеттен жатайдағы өріс бордығар тексерсерге онына алыра бәсақынынан қағықтыра. Бәлетен тақа жатайдағы уалларын өрімен нүйір онын ұросы бұдығыр өріс ұстар фарватары ағары сеннен манына дерінгеті кәңеті үлеті ұдылыға оның кірікінталақ ұңышалақтыр ұйылы бұтсерінен сылжалары бұбулақ. Қарбақ жеттін көхірі программанна намылығын электергер саңа жейлер тұтылалар Сақар Республикатын жей от тұтудын дирекциятын кәтән көрі адделін нашанлығын сол бәтчі Владимир Скрыбыкин тұтылла тұра жейлері контроллата олықты оқтыр күтті көрісті Нюрген Романова материалгар. Владимир Скрыбыкин үлетін сырыта үйедей нәхілегіттен сағаланына. Манна тоғыз қабартырылақ таз же бұлан бұғытынан аны күйін үліға кейректәғ. Оттын бастығы құмыстақ нәхілегер тұтылы тұрар же сыбайата түхен тұрар. Сүйтбе ғыл саңа же күлігін тұтуаға. Салғы Владимир Скрыбыкин партизан нәхілегер сырытта икке тәстәғ 15 қабартырылақ же маңнайғы сыбайата ұымыйын 14 күнігір түспіте. Технопрофи қачықтамыт әпетнестәғ тәрілте бұ сылғы көңдөйін бітерен 2 түгінші сүйтбе 2 сылғы тұту түміктенері бұланынан. Были хавалны, блин, уже разрешение на строительство лар, он оттан. А на неделе это не уже тохтар, лехтаринка лехтахтар. Нам кинигар Чернышевской адынан улы сағат түйет әтәстәк түрден квартиралақ таз же әмия қарбақ жеттен көрі программанан ұтылда тұрар. Саңа тұтуыны намстрой терілте ұлсан үлелер. Терілте әрдетәңі сылларға үз жені тұтан келдер біте, 400 жеға квартира студиялардан сағалан, 710 квадратный метр еннәк квартиралар бар болу ұқтара. Көрігі күрдік бұл өліп тоқты болуғы бара тұрар. Күнәй өрбілі ғ Ике үсіне елі күрдік қауытаң еғіпті ғыпырты. Атону бұдышым хедемде бәмсіл тұрынның. Қатырық нәхелегер бұл программанан бастығы таз же тұтуыта сағаламыда. Манна 12 ғыл көхін кейреға. Саңа тұтуы қачысты болақтық барарын олықты ақтыр көрі кәті есіл жалылар. Құрдық бұны өләлейлер. Асы әдәдәдді Онлық бола бәп бола. Құлары мен бәйім, үз қостау құлары бұн. Ол квадратын ұлық бұнықтан наға жөй бола. Бұ күрдік нәхелектерге қарбақ жеттен көхірі программы күйінен ұтылда тұрар үлі деген әтші бардағына, чуғастағы сылларға үгі сыл алаға желенеға. Юрген Романова, Энергетик Рашапкин, Сақат Әлвединеті, Намылуға. Жокускай тулатына аға юрга уна нам қаңала сылустаргар испыт солкы өрі үшін үйіні бәсейін ортатыттан әмтектерам. Клонерин ден сүйірдер химическай әме көтір алынан ұлықтыра, бұ препарат үйіз кластақ сәріқтағым тәргі кезер. Олығын тұғыны қатылақ әуенттен растыр кемге, онына ол кәнне болжамы күнге дейірі Джонсон жара табылды бат, сір ағын үрге әбәті ғатылына батырдық. Бұ тұғынан сәрітер өйдетер білелері әрді ұлықтыра ден экология министерсеуті етнерер. Күн бүгін республикаға сүрбе бір тіңчі кейін әлейіне жарықта болу түгір сұлыспалар ғау чоққа тұрар. Олғынан баран сыл бүтіте балатчағы яқтақ. Ол тұғыттан арас өріттен жағылар олықы күйрелілер, олы бұр бастайынна үлеместетін тағаран, онны жоны ұлбыт тәлтелер сударсылыттан өйнелдер. Сейлі Екатерина Мосова. Жекускай куарат соппардыры ұхуер кейінігер Афанасия саңа өліхет. Ол дөрдінен ұшуытал иділеға таян, саңа әбәйінен ұрғы қаппад. Үмпігін-чымпігін иген тоғын білбет. Кылғас курстарға әдер састақ, араз жарықтақ жон сұрытыраллар. Кеннер күннеғы тәтімнерігер жөрелен, өріқ ванна практика кемін чағын табығастақтық аттары ұлда кейі сатабат соруға. Қандық күнге, қандық часқа, қандық курсан келерін график оңырымын неделетәңе үлелер бұланларын оңырым ден. Постоянны үледен әжігей. Қасыдайы сұрлақ сұрқтағы құқтыған бүгінгі жылым, Маны-маны сетекті ақпенден ұжы үйері кәлі. Жоғыз тәрілте тәнеген атынды жону үліға ыңыраллар. Қандық туық үлетін работа Россия порталға сүрген жәнкетік барыты көстер. Білігін өсі бір үлігіте көрдіңлер. Құлы бұра бейеқа үліға кеддіқтарына әбейет бейе кенлерге көмілі әбіт. Үйерет әбіт. Әп наставник аны бұд, опыттағы инструктордары тұрорам бер әбіт, бартын көрдір әбіт. Оны
Были сразу уверен, кирим барбаттар, уверахаллар. Уле биречилер федеральный порталга заявленияларын қанды гуле барын билдердақтарына жарықтақ болу кейіне білетир. Ол кенне ұшуаққа керескеға кейірбе жону анаан ұйтар. Кендері уляға ұллақтарына тәлілтеға субсидия төленер. Ол үш часке үлерілден үлехет қамнағығар әбей болар. Бастан бір иынан төлебіркелер ол кенне үс онна алты иынан ананар. Үлехет бұл кейіні күтті үле договорын төрсер түгенігер, үш күні егер бұл күтті жарықтағы болу кейінігер білдері еқтіақ, онтың субсидия бәйті фонд социального страхования нөңі төленер. Кәмейін тұғынан әтер боллаққа, кейін ұлыстарға жүкізгай қораққа сүйтбе үстіңінші соққығай кетенгінігер, онтан құты ұлыстарға промышленный районларға районы коэффициенттан тұтылықтанан арыйды үрдік соғыз. Манны бири тоғыл отыққо бастаянны үліғай бұсыл тоқсыню бастығы күніттен жарықтақ болу сұлыспалырғар белетемет жонере ұталдар. Сүйсуан бір арас қайыз қалақ тәрілте тұстақ жағылы серген 360-тан тақса местені тағарды. Төрден кей күн бүгін бастаянны үліғай кейбдем. Екатерина Мосова, Ильяс Ремятиков, Чокускай. Дорогие хрестовлигар, улегин телебюро санганиманнан биерге пилотне бурайкан ухолдуа бутуғынан дойду премьера Михаил Мишустин хэтинне и бастынгынюттен. Белгородскай, Курганскай, Омскай, Оренбургскай, унна Тамбовскай областарга, Севастопольга, Сахасерин республикатыгар сағалырга жағал берді. Белеген поликлиникалар бәйлері улегин телебюр ақылатын олықтулар, онуға беремені анағынға бир келім системе соғын үйділар. Онын бір профиллах медицина үліхеттерін қамнастыра білі арастығын шып. Олығын саңа нема көметінен қамнағатын нерге қадыр қашылытығыр туғылықтақ. Бүгін 5-ін 9 күнігер аңдой дұтағы архив күні бәлетенер. Манан Сибәстен, Бейгустер Бөліқпет, Саха Республикаты Националы архивы ғарсырытты. Чолан реставрация салатын үлетін білісті. Национальный архив улетин камнахан кепсе атебетіне, оларен чолан реставрация салатын улетин бүгін сихили білістебет. Манны улеттер күнге ортотнан бейенчі рукуха юку докумону анал растворынан сотон түйінігін суғын ұраллар, абырақтан саңардан береллер. Бұрдықтан оңғылу бұд келейінен селімнен ехен тағын ұларталар урукку чөлігер түйерелер. Бу алтуны сыларда кумағы қортуын бұғар тәрел түхеді әргердер реставрация салатын солмұлы батмала. Архивка түрден тантақсы сыл худуғынюк реставраторынан үлелер Маргарита Филиппова бұ резак қаядан ғытарелі ағыр әрәлләғдер. Маргарита күннеті дезинфекцияланбыт саңардылы бұд жылыны ұлан бірі беркелер, ол кәнне қортуынынан қытанақ тасың орыр сұрықтақ. Үлі бет барты планына. Ол бұл бігі бігін реставрациялық тағыпыт күнгі, онтын үші ол листар бұт үші делаттым болды, деланын хай көхан болалар, дезинфекция ғоры болды олығын. Онтын мен қолы бігім үлбетін әттіқпені мені реставрациялығы бұн, оны түйет деланы переплеттіқ тағыпын. Әтті оны сол кәлбетім үлелі архивка, ойын туа бар үші менолық бар барын барты архивы күтті. Архив мені кіздем күдіғаны бен, мәнім ветеран болмұтым, осын үлебі нағы білубен. Тәрілтәғі олықтырын архив қанабыт опытта жыны тағынан әдір үлегет әлбәқ. Майя Герасимова кенлерден бір дәстірі. Кені ұйға нормағылы ғоран 600 шекен материалы жәлігер түйерер. Майя үйелер тұқары қаралылықтақ утилизацияға барбат историческі документар күтті үлелігер Реставрация ден, бігі кумағыдан еда реставрация ұлып. Запихин сұрықтары ұрғыю, неген ұрғыдан бербәпет. Кумағыдан көтерәуіт барыдан, оны бұл кумағыды алжамы деген болағына қаптанын орын беребет. Сетерен сүп алжамыдан. Архив ағыр салатығыр қачықтыр мересімні ғыттан Джон Серге көстік сылжар. Усалдантан түріттәғы Жакып Сивсов ұлысылын архивтан арқпаққа түрікчүтін онында түрәбітін әйлегін аяқы историядың қасығар. Оны тағынан спорт әйгеті ұмсы құтар. Білбітін көрбітін бір дойдылы ақтырын WhatsApp бөліғыр ұйтан ер. Құп үлігіттерін осынан малайжастар дейін. Беге бұл Бағаран көмілігін берелдер. Архив бұтманы күлегері ұсынан история бұтығын, мәйбітін, төрді бұтын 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 бұтын
Былыргы жыл кистерінгін чақчытын анығы кем түгеға білібет документарын қарайын тұрар архып материалы сәтті 15 біргіні сыфровой көрінгі көспіт. Кәмі күтті тәнген қардығырын неттен боқайысқаға үлі салғанар. Аңардас аспыт сылғы архып данайынан сүрбет үнші кей туаммыт. Елизавета Васильева, Григория Хлопков, Сахателевенінде, Джукустай. Сахасыра онна Татарстан республикаларын кердігар Биргөлелегіге Илдар Ханайсы Николаев, онна Рустам Хемениханов или батаслар. Документы сұруларынан бары әйгі барыта қабылынна. Қолабыра аты әрген инвестиция, культура, наука, онна үрдік технологиясы насалалар қабылынылар. Бүйнені республикалар кердігар тұл қайыстыватығар ұтымна оле барбытам. Оны зәргі культура, тұл, литература, онна хверіқтәне кетігер бұсты спасызым олықтан антұрар. Антон Белгін туризмға саңалы үлі сағысығына өскеуға әйтеніне дұрубе қарысты бұлғыр социалны салаға мек бір үрікті үлі сағаланы. Илдархан индикетин уматык көк төлөн промышленныгер интерес барын чопчулата, онтон социальный гага туханна суспалыргытта опыт атастыгы научно-практическая конференция тәрелерін әттілер, екітінші хүрбек кесылға сағасыргер Татарстан сылларын итарға сөбелестілер. Этни тағынан Татарстанға Саха Innovation ден инновационны проекттар бұстапқалары турда. Бұстапқаны Казань Корот IT парк атығар арыйдылар, онтон юрюлях тәрәңгі Илдархан Айсе Николаев күттінілді. Оны сәргі Джокускай IT парк атын резидентлері тейділер, барыта 12 инновационны компания күттар. Сүрінден бұстапқаға медицина салатығар, анимацияға, компьютерні ойнылары оңыруыны өреттілер, санат астасылар. Оны тағынан инновация министерстветті, Татарстан Сыйпыраға министерстветін күтті белгілі әлігі үліп аттасылар. Документы иларынан Сыйпырай кетігер бұхатчы үлен үйтарға олығырды. Джокускайга Эмилиан Ярославская атынан түмәлге үйелері тұмнан бұстапқа тұрда. Бұстапқаны Саха түмәлі, онына Хотогулу Улыңы Федеральный университет Уран Езден Иіс үрдікі мастерствоватын осқола тәтәрейді. Манна ұғатты сүйеттен сағалан археологическа қағылардан бұлылы бұд. Саха төрі таңастарын біліңгі мастердар сөргітен тегілерін көрі қосып. Бұстапқарылыдығар Татьяна Филиппова сұрытта. Үйелері ұтымдан бұстапқа өрілі ғағылдығығыр Саха иығын Сергейр Сенгәрір жон мұхынна. Манна өңірік күйасқа, тоқыттағыз тымныға өбігі сағаттан кетілден кәлбет Саха мұндыр таңғасаба көрдіруге тұрды. Бұ барыта Хотогулу Улыңы Федеральный университетінен үлелер, Уран Иіс Оскола талба таланнақ мастырдарын үлеті. Кенелері фольклорона культура кафедратында цына Белілі Нұрот мастыра Светлана Петрова сүрінлер. Выставка уратыта ден, колабрурут бигибеев теревлелер бүтін турары боллақ бұтына, бұ музей фонда тұттан тағаранлар, бұлыргы көміттен болылы бұттан астар, бұ Михаил Михайлович Носов қартыналара, онына ол қартыналарға олы ғоран білі біліңгі мастадар оңыр бұт реконструкциялара тұрдылар. Оның бұ истенен бағылақ та жоңы, истененгерге дағаны, онынтын қасбей дейсіға кейтігер сүрді. Сүйге бәхіс сылынжарықтанар Галина Наговицына бұғыбайдан оңырбұт бір бәдің үлеті Америка түмәлігер көрдіруге тұрар. Кені бұ бұстапқаға күтілақ сонларын көрдірі ғалбыт. Самын ғыланы еманна өңі жөреләйін, онына бәй бәттігер барсар таңастары бұлағын. Бұ бір самын интерегіне бұ сағыл тұмса ден жақтар қарыз қала. Ол ең болына кенер білі күтілақ сонларға өттіктерін семеғары бәхәт бұманлық тегелдер, әбіттер. Бұқұрдық археологическай қағыларға олық оран сақат албаталанына ақтыра текпет үлелерін сөғі көрек қосып. Қаз бедді таңас кешелдік аңылы бұт сиеге, ауыра жарғата, қоғағантан қарыстыр, үтені түстір солдата ұраты көсті. Бұстапқаға опыттақ, онына саңа сағылабыт мастырдар үлелері әме бар. Иллере ғылтын істенін сағылабытым. Светлана Ивановны ұрыпқаттан ұғықтарға білі сақатанғағын конкурсығар жүрей боларын көрі әтшіпен, оны наға бағар әртім Светлана Ивановна керін өремікі жіңіне ақ сақалытың әстеген ұйыққа көппі кейден. Ол иллере ғылым ол бағаға намты ол бұды. Бұ оңақсыз үйетті аяғы археологическі материалаттың болулы бұд саға жақтарын сияға оқ соны ден. Маннық жерекен оңы хуқтары күтті Ярославский атынан түмәл фондатығар қаралла сытар 30 сылдардан сағылан бұлыргы кергелілер ихет қомуыз аттарелі бұстапқаны қаңатар. Сағыла егер өссе бір сүрін местені этнограф қырайы үйретәйтші Михаил Носып қартыналара ұлар. Кені 10 хеттес үйетәйі сағалар ден бөді
дөңілеті бұтарәхінге бүтәхігін тұруға. Бұстапқа кәнне қартынаны білдебет кәмге чөлігер түйірі қарай еқтіра. Сырдық тұннақ ұғыр ойу тихілдебет сақа төрет таңыстыра көрдіруге тұрбыттыра чақшы ұғы қайгетін өскетер. Оның бұйыл үрін тұннақ ұғы қасатан сылжар көға соғы жон сақа төмелігері бәсігін үрбе бейдіс күнігер дері келен бұстапқаны көрі құтын сөп. Татьяна Филиппова, Ильяс Ремятников, сақа телевидениеде Джокускай. Сунтар Маркулин Каджасалохтова, Ксения Петрова, Селинен Джарктанан, Юебину Хаттамдири. Кинем Орбут Керон Хоктарен, он на Селе Хатарен, Кедер Сюжет Кагуру. Агуон тюет састағы тыккыр жағас бұлыргыне маннан сото тугар имерен Селе Кылы Хатар. Кедердақ біттен ола Хатавын. Эбен бөлеп біте, бұл маны әмтеақ дилдер. Аны сиелін эмигестік тутан олбо қарағын оңырор өрүллібіт кыллағар отой ураты керек өстүйлэх одна качысты балақ болар. Илетігер сатабыллақ эйгас эбе оғоларын кере эйгеға сыхыаран кенелер эмие ара соңхоқтары аянта хараллар. Ке жаргарар боллағана өй ханаты атын болар, оны күнне ахаса дұғынның жаде уже тупытнан барабыт. Онан әлбәқ оңхолдан тағыстығы хынов хұпты. Тоғыз сиен түйет қос сиен тапталлағы бәлірі сайын ұстата еңемтелі ақығынан сиеннерін ағатары оғыру атағын арағын олырдыр. Кеге қамсана үлелі сылжақтақ дейір ұтыққыр жағас. Күрабыттан үлі абы күлі баламын олар мағат бапымдан кер. Өр оларда қалқи күй аңалар қаддағады. Бұқұрдық дұрубиетің көрінен тәтейін әқсіл жарыттан оғылыры сиеннері үйерелілер мақтын алылар. Қасырды тұрды дағаны қаман бәйтін чәддігірден себей халқыңа қаман келер. Оны даже бұл бір хастақ сиенін көрін қарайан біхе көме болын оларыттың біхе наға үйері бүт. Хетейіне бәйім қаппытым, оның мақтанан тұрған әйяқ бәдіқ дейбін. Мақтал, бұқұрдық біхеге ұтық күр жағас алғығын ұлан қарысқаллақ жеві тігер аянны бұт. Нұргуяны Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Туймады үрінгтінақ ұғыға үз қатын түйілгетігер болбат болды. Олонығыр дүгін ойнылары бұйыл финалы 5-ін жүрбалты сүрбе әтіс күндерге ретілдіға. Күріқтігіне Роспотребна дзор үйітінен кәрдетінен көңілленді, онтон финал Туймады стадионығыр көрі әтчітес оқ барыға. Білінгі тұрғынан 12 финалист спортсменнер бәлімнен әсілдалар, кейла 1 миллион солқовай тұтуға, 2 квадроцикл, 3 мотоцикл ұлыға. Бүгінгі соның мұтетіндік салғы коллегам Чокур Гаврилиев геополитика тұғынан сәмсәбереге үртіға. Көрсі қадер. Үте күн болын. Андай дуаттақтары Байден оны Путин бұғы ертұты көрсі өқтәқтір. Маны кәпсәте етебет, маны бұғарсы етебеттен тылдары өстірі семейін өңі білеген тарқаны тұрыр. Жәк кәлер неделіға Женеваға болар көрсі қайдық болу оғай, оны тоу болар еді. Ол туынан кәпсәті яғын. Туақты дебетейін әресия ұлудайды кенте соғық андойды құттыла соғық болуытын көйен бағарсы баққын. Төйед Америка ол болықта аштаттыра санкция білдерділер, сен аяқ атан кәпсәттер жондар обыт кеққа. Икі өттіттен аты роғыз күрдік аяқ атаған туға соғық, кем қанлығын, қайда қаналаған, туы ғынарын, ғынаран анты соғын кәпсәттер кеммеджа кәміне кәнағас тиен кәлі. Аны тұран көрсіүттен туға мүт үгіхі әрі-әреме табылды бат. Күрің білігін бігене, ол тұл қадыйбат, оның санкциямен бүлік әбетін күрдік бүлік өқтәң. Аны тұран, иәдеріне стратегическай сәрейсе біргелін атчатар, тұруқтақ болуытын тұғығар кәпсәті әме барын сөп. Байденнің бұғыл аңатығар 10 сыллағы стратегическай сабат өәр сәпсе біргел доғығарын ұғатан тұрабыд. Тұрап, 2019 сыллағыта жүгас 10-на орты раға көтір ракеталары соғыңыра доғығартан тақсы бұта. Эти договор о ликвидации ракет средней и меньшей дальности ден Тынчтоғысы Горбачевта рейген баттаған туралдар. Трам Россияны тіндік ракеталар оңырағыт тен бұрыда бұта, онына бәті тақсан бар бұта. Бейджон мұт Европаға ол аты қолынық бұтандығыр тіндік ракеталар тұрыр оқтыра денлер диксинәлілер. Байдер Россиялығын естек бұтын бағар баппыт, тұрықта онына білдер сығыны бағара бұттен, әппіт әйілдер. Саммикка кем қанлық қаныңға дерек келсе ғаналағын, қанан күхіл дейінебіт ағырын жолқайды ғықтыра дейханы бін. Байден бұ саммитініне ғысемден сударсылары күтті көрсен ағықтақ, наталың тұспа мұннақты ғықтақ.
кини Европаны көмүскө атча атыран Россияны Украинага орома деген бука херетере болуа. Онуха бийжом мудеме отчого херини Донбасска көттөмөн деген тектере онна Минске сөбүлөйтүттен бу таксабыт көтөрөбүт дегенмен деген условия туруктарын сөп. Мана херге Байденнах Путин Сирия, Украина, Афганистан терроризм тууна эмне кепсет тектере. Баарсат бопроспут карабахам өсө бийде катланагым Россияда суох андойду кутла суох болутун кыям баарсы баккын. Өйдөк жон ону өйдүр. Онон же Трамнах Путин туу кепселлерин, туу баарсыларын кетен көрөкпүт. Аныгыз бийдеге көрсөк кадери.